fogwe xane xan i mbaxtaan no thème fa neke xar taxu o chrétien waage jeg rew ɗik kaga na ref ka waxtanen xane xar taxu o chrétien waage jeg rew ɗik. Dans l'évangile fait Marc chapitre 10 Yesu oxe leya dalbewume no merad nana sakale roog a saka o koor a sako tew roog a sako koor a sako tew a continuer a leye ten taxu o koor a xaƴa a fapum fa ya'um a xiboor fo o teem den ɗik da ndefat njerleng kut bon suura sax a jega ka warna o leena del maaga Yesu le o koor a xaƴa fapum fa ya'um a xiboor fo o teem ta jeg wax leyna ye yaaga boog goor we mbar u o ndolooka. est-ce que kaga Yesu bugu lay xa'a Yesu langa o koor a xaƴa fapum fa ya'um kaga refu ye kita jeg ina na fapum fa ya'um fop ala te kene koy wasanum som damno tewes o refanga fo fapum fa yoof yofana jawanang a dapanang a fiyanang keke fo kana refe ndigi nda o ngadanga bo jego tew yo fo ñotno kaga yaay ke fop a ngeɗa xa ɓiya den a njeganga rew da mbago ñotnoox. voilà kene Yesu a leya e o koor oxe ka xaƴa fapum fa ya'um so a xiboor fo o tew oxe ten o tew oxe a refata ya'um a refata fapum mbit nu mbugangan sax a refata ya'um so o koor oxe a ref fap no tew oxe ten. Yesu leye da ngiboor a ndefat njarleng kut bugo lamta non nu ngotanga pour wena mbiya suudi nu ngotanga barre de fer nu mbokatin fo barre de fer nu sumin bota sum ba a fondre et est-ce que tiga yoxata no barre de fer feno yetine dang pour ta fokatel fo barre de fer lakas dara yoxate de yam kere na mana fop fokata no fo lakas ta refa njarleng kut so Yesu le ndef kate ɗik nda o leng kut a ndef kata. C'est vrai que ak kida ke in monsieur fo madame o nga'a mais roog o leng kut a ga'a kaga koy ba lamtam nam roog ref roog ino monsieur fo madame i nga'a nda roog o leng kut ta ga'a. No safele no mberandong na chapitre 2 Genèse chapitre 2 genane o yaaloxe a leya e o koor oxene a yoq kodonga kodongin faaxe. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Kaga tinyaro asakna a Adam yo asakin adetin ale o korona ayo o kodonga kodongin kaga faaxe ale kam jabin o fiyan o xanan na foten adible an xadele ma he ganik solo o xa nan na foten are anga rew ma yo xarlo galay kogu kan fiyan kan wa nan na foten. Aucune parole n'est gratuite dans la Bible. Oxa fo wa il y a une différence. To rog foga me rogo ref o yal katil refe ndigi rogo ref o yal katil rogo andu fop awag fop so rog fe ref na o yaloxe a leyenga ye xan fiyan o kiinoxe oxa kaga tektu ye roog no katilum fo neta adna fop o tewoleng kut ta liɓanu o kiinoxe yam a dama ye o tewo leng a doya o kooro leng rogo saku in a anda ke i njaltena a anda ke andoona yee ten rokuna in a anda ne ta xemanit na in ka ɗeet o koor oxe a lay o xeke o tewo leng kut a doya. kam waxtaan xan nu nan koy wiin a leya nuun ne pourtant o ɗeetanga kam sin ngid ne Abrahamin Yakobin fo maad mayu nan ne Salomo yin ga may o rew to sax no yawur wa jeg rew ɗik re e problème kaga ndigilo polygamie a jega dans la Bible ça il faut le reconnaître. Voilà, Abraham après Sarah a jega rew lakas, Jacob a jega an Léa fo Rachel, Salomon wi ne galew ye ka jegu anim na lay kan sere 300 femmes fo 700 rew wa andona ye gilge den 1000 tafe 1000
nuyima kaga moom ga fulimo kino a jeg na rew fon naga 300 femmes 300 temed tadik fo 700 concubines temed ɓeto ɗik kaga fof no rew c'est-à-dire a waga pin ke ndef na meke a waga juma den rew bada may te leye keke fof Salomon jegul to te leyele Salomon re'u o kiinoxe xup'ina sagu na Israël nu nga kaga sa fele na sagu fana wiin we ga leye Salomon bindun rek Salomon bindiran o kiino bindun a ɗasatin Salomon a leye keke Salomon bindun ndax wiin we a mbaago o ndam sa fele c'est vrai que sa fele ana leya ka jeg na solo nda ka wetandooxel mu refna ye Salomon re'u o kiinoxe xup'na sagu na Israël to Salomon a jeg 1000 femmes 1000 xay wina a ngeƴ noonu kaga ale yaga boog polygame refe ponu jabu fe gar rek a bugo fanca it i njeg rew ɗik nda no yaga fa naga roga bugit un roog bugit iran naga xan expliquer a nuun ke taxna bo roga permettre maak waga da njeg rew ɗik roog ka muñogu ndax ta ɓaat o xeet o tedule ne ta regit una Abraham kaga dongo yaam roog a jega ka ta leyna Abraham est-ce que no mbetandooxa kaga to ke ta leyna Abraham ka jeg mata war ina ɓeer pour kaga jeg Genèse chapitre 17 verset 3 à 6 Abraham a dalfooxa o gung a lang so roog a leyine keke refu ngiɓoor ne dalin ka ndere sowo xano refo taan xeet mayu xano refo taan xeet mayu ne katande Abraham nda xano neel Abraham yaam xano refo taan no xeet mayu xam ciyong xa taan xa mayu xeet mayu a mbakakoor na wo so maad a sutoor na wo kene roog a ley wa Abraham kene ta reg wa Abraham a leya ne je ferai de toi une descendance aussi nombreuse que le sable au bord de la mer no tangano maaga na ɓeerama le roog a leye xa ɓiya xe ta cika Abraham den na ngup ka o may lang ke ndefna na ɓeerama le no maago le nam kaga a waag o jegit roog a permettre Abrahamin fo wiin naaga fop da njega rew mayu ndax kay o nar anga rim xa ɓiyax tadak o jeganga 10 rew o refanga fo o kiino kiin xa ɓiyax tadak ta ref 30 waaga aussi a njeganga rew dik ta lawa a lawa yaam o xeetoli Israël ka war u o voilà nda kaga no sil ngiidna yo to sax nu nga'angaan ñak problème parce que wo polygamie a jeg na problème a jeg maaga problème a njeg bo roog koy ale cungi koy mi moom kene permettre uma nuun fok ta jeg règle so règle faaga roog a leyin no Deutéronome chapitre 21 des versets 15 à 17 ale a soɓanga ye o koor ka jeg rew ɗik a moƴo bugo lengo xe ye o lakasoxe forcément sax naga ta waago jegit o kiine waagiro jeg rew ɗik so leye dena fofo bugum au même niveau kaga naxa xooxo fo waagiro jeg ɗik muk na adna so buga den au même niveau te ref tigo te ref mumin te ref o tew rek waaga jeg foko préférer o lengo xe so roga leye a soɓanga ye o koor ka jeg rew ɗik a moƴo bugo lengo xe ye o lakasoxe so a rim fo xu refna no rew wene xa ɓiy xa koor nda o tewo xe moƴandena o bug eto o ñoot a retanga bo a xajana xa ɓeem ke da mbarna o lam fat ta jaɓe o ɓiyonge no xe ta moƴeerna o bug refu taawum tigi to fat ta coxin a las a ɗak no lam ne yaam o ɓiyonge ne eetu no ndetum so a jeg a las taawale xa taxu roog a lay kaaga parce que o kiin ka jegoogu rew ɗik so a moƴo bugo lengo xe a soɓanga saxe o xaaga facto o rima o kor oxe a privilégier a xa ɓiya xe no xe ta moƴna o bug kaaga maare jega bo xay a maare jega nu mbuganga and rek ano kor oxe moƴo bug ɗeeto ne ta topatota xa ɓiya xe xa ɓiya xe no tew oxe ta moƴna bug waagana ndoka tiko rek bo suke a coɗel goute nda xa lakasa xe ga négliger el to kaga injustice o parce que anda o nanga gilga rewe wagiro fodana den mi kam mero leya wiin we no waxtane o tewo etena gilig ten buge wiin we leya me pourtant a waga ñako refo xaaga de peut être que ka forcer elo ten i leyne non a soɓanga ye forcer ano ten oxe etena ga a gilgel o xaaga buge
o ɗikandero he garna ka heme mel nek rek e ka ɗetin nek rek ale pourtant waga xongo complété ito xam nda xelle ma naxoonu bon c'est vrai que avis ke koy a mbaga divergent nda kene a lalta déjà ye même si roog a fudanoga wiin we te ɗeta da njega 2 femmes problème ñak ino tigaga ndiki koy no silngas ne nam o xeetole Yeesu a waru mbita waagu o ɓaat tel parce que kaga i ɗetangan kaga taxu bo roog a permettre polygamie no sin ngiid na ndiki no silngas ne nam o xeetole Yeesu a waru o ɓaat tel est ce que nafa ndim fe yo parce que ino ge i subira influence a refanga no fog in serigne we ga laya ye wiin we ga mbaro ndima mayu ndax o xeetole Mohamed a ɓaato refe kaga nda serigne ke ga ngim ke da gimna ino i ngim ke i ngimna xar taxu bo ke da gimna a waro gar a refat loi kam jangu fe in toña in de irona toña qooq in yam ino mbugu ke na jega kam l'islam a gari no jangu fe deno ga mbugo ɓaato xeetole den na pexey fa ndim fe kene taxa bo da ciyel a mbaga o kiino kiina waago gilig bo rew fo num 4 pas 5 de 4 4 légal et a ciya den bo da mbago ngilig bo rew naxuk ya waagona topato xa den a préciser an to précision faga ka ref précision fa felaxama parce que o naro gilig rew naxuk to waagiro topato xa den kaga roog bugiran ngaratale den voilà sono ino koy ke warna ɓaat o xeetole Yesu Christa refe fa ndim fe nda Yesu Christa a cooɗa in astuce fe a cooɗa in solution fe Matthieu 28:19 xara leyu ndet yo nu mbi'i xeet ke fop dalbe mbatiser yo a den nu golla fafana fo ɓeenga fo yiif tedula Yesu kaga ta simo in ley ine ndet yo nu ngil ga rewe nu ndima comme ça ke cen ke a moƴo may adna fe ka te ndet yo nu mbare ko nano felole nu mbatisa wede nu golla fafana fo ɓeenga fo yiif tedula ten taxu fog we in numtooxiida teen o tewo leng kut a doya o kercen léegi mo kercen moom sax nda a doya o kiin nda pour im faño tooñ win lakas we kam dayga no me i ndef o tewo leng kut a doya o kercen yaam o leng waage soɓ no tewo lakas ka refeer na no tew nu anda a naxa le no njogoy ne fo wajan ne nu anda naxa laaga xam na xanina nun a naxa le njogoy ne fo wajan ne ka lele o maat redu ret men oxa andoona ye ka ɗeeto tew no qoy ba a bugin o maad oxe ka moofa ɗeeta o tew no kiinum ba a bugin sokoy taxoyo qoye a dal fo lulin no saax goɗu o qoye a dal fo ret yo xe retna o maad oxe dal fo inoox a gar no tew oxe ten a layine kam yonganiidong o tew oxe layne yonganiida mi te i o tew oxa a jaaxid ke taxna o maad a inoox a gara yonganiidin to yo maad oxe yonganiiduna ta lulo korum o tew oxe it a ref o tew oxa yareena a inoox rek a dal fo ret a war suk mbaal a dal fo fi'in xa tox xa tadak a fi'in a cokrana den a gara diyan o maad oxe o maad oxa a dal fo laxadoox a apit o roxole ta eetna daaw ta apit a ñaam teen o ndik a riñin maana a apit o roxo leng ta ref njaw leng ne o roxo ɗikandeero le ta ref njaw leng ne o maad oxa yiifum a gar ta ande o tew oxe koy ka lalane rew wa ta waasna no mbindum fo ten fene ta soɓidna deno fop lengo a soɓa koy a jega o xeɗo la ta saqna yeta laxadooxa ta wecco xeɗole no foof le nene ta ɗetuna kene rek anda ye garmi ga njegogu kersa ta dal fo inoox a xaad parce que yeta moona ba ɗetlooxe o tew oxe ka layne o rewe waasona mbindna fo xe fetidona meke lengo tiga fi'in kersa so ta xaad
a xaj maaga o xeɗola o tew oxe a xoto xeɗole a fi'in no xa kandax le o koor oxe a ret a ñañdu lene no maad ba a gat a fadiid a gara wondoox no njong ne a ga o xeɗole yeta ga'na o xeɗole laye tig laye o tew oxe a xuɓa leerane a weera a dal fo waasin maaga ñuk a won wata no dungole o ɓiyoxe a ret bo a fag tak tew oxe quoi bo tige a miñ ta ret a layin a ba'um a dal fo xoyo xeye no maat a layine o xene kam yar u wajandef yarin bo wajan fe a foola cooxino ten ta saq wajan fe bo wajan fe oxu joonuna a bugin ndiiki ta saganit wajan fe bo wajan fe oxuna ƴakatwan wajan fe oxuna ƴakatwatna foofi o ɓaxkin bugo laamtan o tene xa taxun o maad oxa a laamit o koor oxe a layine wajan fe kam yarin bo oxu joonuna a bugin o koor oxe na tontuwata kam yarin bo oxu joonuna a bugin gar no kudna soɓma xa caf njogoy to mi koy saɗim njogoy kene taxu yaacanin o maad oxe a layine yaaga koy o retanga kat xenani wajanof njogoy na xaƴa ka ref maaga rek nda ɓeer kate maaga o xetola a dal fo ngaad to o leŋ ande ke faley fe a tekta ana ɓeer maaga a fag we comprendre na a comprendre wo o tewo saqona mbinna o xaƴin maaga te ko feta o tewo lakas jangu fentongo ten roga fentongo o feta o tewo lakas yasam o retanga maaga o tewo fiyong ne o tewo fi'ina o maad oxe a lalonge oxe wasono mbinna fo we feska fop leŋ kuto jangu koy yoon ke muk fo polygamie to a jega de plus en plus chrétien ka na laya xa taxu bo jangi waage autoriser in parce que i nga e rewe ngupu goor we a roka meke a suta meen jangu waage yoon fo polygamie ndax interdiction polygamie ka ref ka no xeen une interdiction de droit divin manam xatte no jangu fe refe jangu fe mo fo mo baale o koor o tewo lengo waago jeg nda na rooga xatu yam roog o tewo leng kut ta ci'u a Adam a soɓanga ye roog ka ci'u Adam o tewo leng kamo bata ɓatin tala Adam ye ama o tewo ɗikandeer maaga jangu fe a inwanga a lay o koor waage jeg rew ɗik xan wiin we lay jangu fe kat a roog lay e kaaga nda est ce que jangu fe a waaga maalel meke ta refna waage maalel waage accuser waage sikel a bugaan koy bo ci ke muk o sëriñ oxa na gilga o chrétien ta waɗanin o tewo ɗikandeer kaaga ka fog no contrat ke jangu fe nanga ciya o sëriñ o tewo chrétien kaaga na foga no contrat fe o tewo xaaga ba o sëriñ oxe a ɓiiklin no ngimonge ten to ba ta waƴanin ñaareel kaaga a xoyano ke a ɗatale jangu fe a xoya contumelia creatoris injure au créateur manam wo o refo o sëriñ no mbi sey normal o mofong bata wa'anongo tew wuju jangu fe ka xoya kaaga injure au créateur manam wenna roog jangu fe ka lay kaaga wenna roogo to a jega sañ-sañ a gar a jaɓo tew oxe no comprendre jangu fe situation nan naga jeganga a jega sañ-sañ a gar a jaɓo tew oxe une autre situation o tew oxe fo koor oxe yeda ndolnira a soɓa o leŋ na den baptiser a fulle so o tew oxe a mofa moom bes bota daaw baptiser fe a leye par exemple ande Yesu fop a xetta a gara leye mi kam bugo refo chrétien so a baptiser el a jega ka na xoyel le privilège Paulin manam wene ga leye sey waage tas nda a jega situation ka andoona yee sey a waaga tas par exemple o tew oxe ne a baptiser el so o koor oxe a leye cikiran jam xana torxanan kam mbine xana xidlanan
xana waanin wuju jangu fele sey naga xana tasel en vertu de quoi yam o ngimo ngeno na tewo he jangu fe ka min adna ka min faro ale sey naga xana tasel ndax o tewo he awago ñowa o ngimu normalement abugan sax awadik o koro lakas. Ça c'est ce qu'on appelle le privilège polaire. Asabagay jangu fe ka van ta osiri tawa ano bem wuju layatin ko yo quartier layatin ko yo quartier o ano ne kari mel no jangu fe amakito jangu fe so awada nyaare o la ngate comme Lamine bit keke fo kana jangu fe roke no tigori kaga ay affaire lam ay affaire kaga no sil ngid ne jebu nda jege no sil ngasne le amo rek an kam sil ngasne lamu o tew no tamnum no magum bito ndem jege asaba ngaye a jega wana lay mi kam Lamine som nda chodin ta nyama rek fo rokanan tikore ko indero kaga oy ka fiye wo ko ga bo xole ke bena o gar to nyanne ne bota ngato a jega wana lay tikore som rerum foten fo anyam nda refe ndigil yam hana chodin tikore hana ci ta nyam nda mi nga hana matan lohin ale ne ndoki ne kemo sa de ga ade dam tonga bo la ka sorten kaga ko refate lam de kaga ngulo ko refato de no vasanam kam la dir kaga refate lam kaga ngulo ko o wor na kaga ro kanu polygamy rok fanche oleng o tewno mago fanya kanga o topato han c'est-à-dire o fanyo wasin nene ta tumuranke kaga sa o mbeko nge imbar na nyawano jangu fe atabo kaga jomba in nda koy topato ha o ki yamu mbek foto han yam ko soxla no cerkete iko to a jega ren no situation faga a jega question ka andone gala e kam forcer o ten bono xat o xu andone meke ka wine bu ko mborte o ngoto ikande o refa nga o kercen fañi parce que wina a komala andone jangu fe xana xawon xadol wina ngar ke a letin tinke den to jangu fe ka jeg ka ta layna taler no wina andone gaño wano situation fene ama ya koy no anda den peut-être a jega be ko moi je n'en sais rien nu nga ga ki no andone ka jeg rew dik a fay wa kam sa te kam jeg rew to are fo kerten leno o do le jangu fe o xay dalida ko jam refe on digil refe tosan refe lam refe lakas o kerten jege droit o jeg rew dik o kerten jege droit o jeg rew dik jangu fe xam la ñu ke jangu fe lene ten canon 1184 jangu fe ka je kena xoyel le droit comme droit civil ne ta jegitna constitution fe Sénégal ka je ko a jega dat constitution fe o referuna adata dal tokof jangu fe aussi awa galele ka je constitution nda constitution fe ten na xoyel le droit canonique ten na la yane tige bu ko ñaajta o fi na keke dal tokof profit keke foko ber meke etc constitution faga lewiye o njaaj a jega nge 7 ans ka motna ware commencer catéchumena kaga ato constitution faga ten dapu ne okin awag na fi bo aref parrain bit maren okin ha anona par exemple ka soto hada tale arefato serigne o haga wage ref parrain yam har wine gala e bo simta bo gax fato holfe ibe parrain fe warna welito bi o njaaj wage refo kino ha soxna atale parrain aussi wage refo kino hana jofa mes peut-être dans d'autres enseignements on va y revenir donc constitution fe jango fe na xoyel le code de droit canonique ten natera la kene fop so xar constitution lew no wine ne andone ga njeg rew dik canon 1184 jango fe lewiye o xu ñowog na no baka dum nakid wiin we fop o ref no bakat fa andone wiin we fop ndonu ten a ngid to dara mo jeleer koy o kiino a jeg na rew dik yaga sax le fop na anda nang rewe ndigil o ñowa no bakat wiin we fop a nga a nang e o xu na ñowa no situation naga wiin we fop a nga a nan to tuube kaga yen taxon ka manam jusqu'avant sa mort mosele xam waaso te o ɗikandeero xe mi nda dal o xe rek a reta rek tuubiran fiye nen ka ari cooxuna jangu fele o xaga a xonanga jangan kan mes nana ke taxna
jangan kan mes lama jangan nge mes xan kaga atolof nor kercen kena matkan c'est-à-dire xan kaga a scandaliser kercen kena matkan c'est un principe de justice c'est-à-dire wo ko ñowo go jango fe ale xoti meke wo ale xoti meke jango fe ka sof meke mota so o ñowa ñow bo xon so o bug jango fe afia non teranga fe ta fiya na we anone anje bande fa atal est ce que jango fe fiya nga kaga o xey damta we anone ambuga continuer o ñaaja no cofel non yaga hano kinale kon mi bok nouvelle hamam ñowit de toutes les façons jango fe fo randu o fiya nga paero o refa nga o kino cofat yo c'est pas important de toutes les façons il ne faut ne mu kanon ne na ref ka leng donc jango fe ale o kino ko na ñowano nan naga tubino jangan ka ne mes yamo jangan nge mes han kaga a scandaliser mbokata ne no gimwe fogwe fogame bok dara na adna jare inga jora fo jangu fe gamen ajega ndeysano kino anone ka jego tewoleng oto waxe jonge aga ngati ko rek mosu ajikani aga nga hanya xamosu sax fota xalama afafum axalama o korum jege ka fianeruna da ko rek ajikwa anim fuqali anim na makoy kel aga andrianke mana rek agel gira besidin kam binne neke de drianke fe obi hôpitalo ka jira na tira ken so chaque jour o hay no ordonnance a dépenser na to a dépenser ten bo yok date tous no anda madame na tribunal kam bu ko ci ndax ko wagatim kene hajarun lata ko imaginer rek ya tanum to it ka ba fami fo tew e to xara lay kan o tew a refa nga waxa andone xeñma yaaja de awa wasanin nda anday awa wasanin to wecit ke awa wasanin to keta fiog na fop so katirante donc vraiment doy lo rek te defu ndiki rok o tewole ngota ci adama fat inday no tewole ay va ko nanga bisam no tewole ka sax frene iden le iden he rok bu tirane ne setani na touza une polygamie me ke ndef ke rok afokat na bok ba o leng a xajra den yasam o yaloxe a refate